Nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv tuaj mus thaij nkauj tab sis kuv tuaj ntxov zog lawm yom. Tuaj ntxov zog lawm ces ua rau uas cov neeg loob lawv tsis tau tuaj na, lawv tseem teem nab ces kuv ho tuaj ncig ib leeg ntawm no, kho siab khuav xwb lawm. Nej puas paub tias thaj chaw ntawm no yog thaj chaw nyob rau qhov twg? Nej saib seb, nej twv tau no, nej twv tau no, kuv thaij nkauj free rau nej na. Lam tso dag xwb yom. Ntawm no yog ntawm xeev Pwb Xam na. Hais tias tso dag no tab sis mas kuj tiag thiab, tab sis kuv muab qhia ua ntej lawm. Nej twv tau mas kuv thaij kiag tab sis mas kuv paub tias nej twv tsis tau. Nej puas pom pem no yog dab tsi? Wow, dej zoo nkauj kawg yom. Hnub no mas tuaj ncig ib leeg xwb has cov kho siab kawg li os cov phooj ywg. Nej puas zoo li kuv thiab? Kuv ces ntu no ces mus qhov twg los mus ib leeg xwb os. Yog mus thaij nkauj xav kom muaj ib tug phooj ywg nrog yus mus ua ke thiab mas thiaj lom zem os. Tej thaum uas xav kom muaj neeg los tuav ntaub ci rau yus thaij nkauj los kuj tsis muaj li thiab. Ces yus ib leeg xwb ces tej thaum naav loob, yog tias naav loob ib leeg thiab yus ib leeg thiab no ces tsis muaj tus tuav ntaub li na. Ua, qhov dej no lawv ua tau zoo nkauj kawg na. Qhia rau nej tias leej twg xav tuaj thoob thiab xav tuaj ncig, xav tuaj ncig thiab tuaj thaij nkauj nyob rau xeev Pwb Xam no los nej tuaj tau na. Lawv tab tom ua tau ib cov hoob no ntshav na. Nej saib seb cov hoob no ntshav lawv tab tom ua tau yom, lawv tsis tau muab rooj zaum los rau na. Lawv tseem ua tab tom ua ces lawv nyuam qhuav thav xim tiav xwb yom, ces lawv tsis tau ua rooj li na. Ces thaj chaw no kuj yog ib thaj chaw uas zoo nkauj kawg na yom. Yog nej leej twg xav thaij nkauj thaij nas no los nej tuaj tau na. Coj nej nyob ze ze rau ntawm uas ntawm es dab tsi ve thi xuam Pwb Xam yom, es nyob pem toj no xwb na yom. Wow, kuv coj nej mus saib dab tsi seb. Nyob zoo na, nyob zoo nej txhua tus na. Los lawm ces pab mus subscribe los yog tias pab tiv tam pub rau kuv thiab yom. Ntev ntev kawg lawm tsis khoom tawm mus qhov twg li ces tsis tau thaij ib qho clip video rau nej ces hnub no kuj tau tawm tuaj mus ncig ua si ces kuv coj nej los mus saib. Wow, ntsia ob tug tom no yog dab tsi? Muaj ob tug yaj yuam thiab sav. Ntshe hmo no yuav mus yuav lej yaj yuam pob. Muaj ib khub niam txiv yaj yuam thiab. Tsis tas li ntawd kuj muaj ib co kab tais nyob pem no thiab, txhob tham lus nrov nrov tsam ces khiav tag lawm. Nej saib seb cov kab tais ntxim hlub no na. Ua, ib co me nyuam kab tais ntxim hlub tiag tiag li os. ສະບາຍດີຄັບເພື່ອນ ເພື່ອນຊື່ອະໄລຄັບ ສະບາຍດີຄັບ ຮູ້ໄໝ ຊື່ອະໄລ. Ua cas ib tug pob ntseg pawv lawm? Pob ntseg pawv lawm. Nej ntsia seb, ua kab tais cov tsev os, ua tau cov tsev ntxim hlub yom. Nej saib seb, ib tug mas nim mus nyob ib lub, ib tug nyob ib lub lawm, hais cas tsis nyob ua ke thiab no lawm. Ntshe nws txawj xav khib thiab ho, nej ntsia pem no seb. Ua, ib tug nyob ib lub, ib tug nyob ib lub, nyias coom nyias hoob, nyias muaj nyias hoob tib si yom. Nej ntsia, tam sim no nyob rau xuam Pwb Xam no lawv kuj phav thab nas mus deb kawg lawm na. Lub tom no tsis paub tias lawv ua dab tsi yom. Lawv tuaj thaij nkauj ib leeg es tuaj sawv ib leeg li no xwb mas kho siab tshaj plaws, xav hais kwv txhiaj nej mloog xwb. Tab sis tsis paub tias xyov nej los pom nej puas xav mloog thiab, nej puas xav es mloog kuv hais kwv txhiaj thiab. Tej zaum nej kuj hnov kuv hu nkauj thiab tab sis tej zaum nej kuj ho tsis tau hnov es kuv hu nkauj thiab. Tiag tiag mas kuv yog ib tug neeg kuv nyiam hais kwv txhiaj kawg tab kuv tsis txawj xwb. Yog kuv txawj mas kuv hais rau nej mloog txhua hnub na. Ces kuv seev suab peb mloog na. Cia, ua pib lub suab xwb ces twb paub hais tias tsis txawj lawm, kav liam los yog su siab dhau lawm. Tsis ua cas, kuv mam li hu nkauj peb mloog xwb yom. Kuv tab tom sau tau ib txoj nkauj na, kuv npaj siab tias kuv yuav ua no tab sis mas kuv tsis paub hais tias zoo lawm los tsis tau zoo, ces kuv tseem tas xeem cais ua ntej tso yom. Ntu no ces kuv plaub hau hle hle thiab kuv plaub hau sib sib lawm tab tsis ua cas yom, mas rov qab tuaj dua. Ok, kuv los hu kuv txoj nkauj tshiab peb mloog me ntsis na. Xws li tias kuv txoj nkauj tshiab uas kuv npaj tau ces kuv sau tsis tau tiav tab sis mas kuv npaj hais tias kuv yuav muab ua dua ntis peb tau mloog ua ke no yom. Xws li tias kuv cia kuv hu me me peb mloog na. Tias poj niam ntshaw tus muaj nyiaj nco cov liam liam xav tau tus hlub tiag. Poj niam tsis sawv zoo kiag, koj yog neeg hlub tiag ces kheev luag qub. Yam zoo yam tshiab muab rau luag tag, yus ces khawv pob txha haus luag qub kua. Ces kuv mam li hu vav tom ntej tab sis mas tsis nco qab zoo lawm kav liam, hu me me no peb mloog ua ntej na. Yog tias yog nej nyiam thiab no ces ho pab qhia thiab yom, kuv xav muab txoj nkauj no coj mus ua peb mloog no tab sis mas kuv tsis khoom li thiab ces kuv thiaj sau tsis tau tiav na yom. Ces kuv npaj siab hais tias kuv yuav muab ua rau peb mloog sai sai nyob rau lub hli tom ntej no. Yog tias kuv npaj lub hli no no ces lub hli tom ntej no peb mam tau mloog os. Ok, li ntawd kuv coj nej los sib ntsib li ntawd xwb os, twb yog ntev ntev lawm es tsis tau los ntsib nej. Ces hnub no ces kuv thiaj li tuaj nyob ib leeg li no xwb yom, ces kho siab tsis paub nrog tsis muaj phooj ywg li ces thiaj los tawm thaij me ntsis clip rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Ok, li ntawd xwb os, sib ntsib dua na. Los pom kuv lawm ces pab mus subscribe, pab kaum like kaum share pub rau kuv thiab, ua tsaug na.